Andemo già quel posto. Allora, seguita. stazione, poi andiamo. Sì. Oggi, oggi. Ah, ecco, ecco. Vieni, vieni. Quando avevo un anch'io per quello che